Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a misti adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Pasis family, especially damanong Domingo Pasis alias Penduko, kan manang Alice Pasis iti Sentro San Roque, San Manuel, Pangasinan. Concepcion kan Asitura family iti Dagupan City, Pangasinan. Ni Mrs. Colleen Concepcion, anak ko ada Macleo kan Maricen, nanay Sozima Asitura, kan dagiti kakabsat ko from Angelo Asitura Concepcion. Nilakay ko Ray Jose, anak ko ada Jo Marie Jose kan John Ray from Josephine Jose ti Subol Asingan, Pangasinan. Dagiti padak nga Ilocano agwardya dito UP Diliman from Van Muega. Gutierrez family dito Prado Omingan, Pangasinan from Mariel Gutierrez. Happy 9 years anniversary kanidungo King Gagmo from Lavlea, Mendoza. Amin at taga Villaflor, Kawayan from Daisilin Batalya ti Villaflor, Kawayan. Shout out kadagiti ka barangaya kan Happy Fiesta di Tainabaan Sur, Rosario, La Union from Carolina Villanueva, Manangan. Shout out kada Corazon, Balaan, Jasmine Rivera, Grace Agtina kan Maymay Hernandez.
ni Carla Jessica Rolyoda ken Diane K. Rolyoda iti San Juan, La Union from Roger Rolyoda. Anak ko ada Ayla May Joan ken Gian Alea Faye ken lakay ko ani Joselito Galapon di Tabugnay, Jadi, Nueva Vizcaya from Ana Delphine ti Singapore. Kakabsat ko iso da Margie, Ebet, Emmy, Ona, Jake ken parents ko ada Elmer ken Ofelia Vergaño ken family Rivera dito'y Kasilan, Umingan from Magilene Rivera. Makablaawan pa iti Vallejos ken Taberna family iti Vancouver, Canada. Terrenal family iti Hong Kong. Bulda family iti Bangged Abra. Alejo family iti Santa Catalina, Ilocos Sur. Claveria family iti Poblacion San Quintin Abra. Ken Mundo Kobe ken Taberna family ti Tangadan, San Quintin Abra from Leynique, Alejo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Misty. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Ilingad na ko malaangan itinagan a Misty, ngam dispensaram tadjakon inlanad pay ti address ko. Kayat ko lang amin aliklikan ti tumaod a parikot no bilang manang. Isaanam na maag-asapay lakumata maawatan nyo. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay manang, kat sapay ko tamapili ang maidrama. Gaputa amok, ang makaibati da ito'y iti adal, kadagiti dumdumngag, iti YouTube channel yo. Maipapan ti pamilyak, ti pagtayakan, ti pakasaritaak manang. Rugyak man ti agsalaysay. Oy, Misty, itay papalpalihon ka dito table mo. Isem ka nga isem. Kaslada pa karagsakam launay Si kamat gayam, Joey. Wow! Invitation samot day takit kita. One, wedding invitation tay may sa kaadalak idi college. Agkasarmat gayaman. Naklaatak nga rod. Tanakaawatak iti kastoy nga invitation. Huh? Anya kumamit tinakaskas tao iti dayta girl. Naamok namin iti may samot lang agayam mi. Amasikog kanugayaman. Iso akapilitan amakiasawan. Siguro talaga nga iso tigasat na. Apay Misty, di ka umapa? Anya kumati apalakan kwa na. Siyempre, maadaanan iti anak ti batchmate mo. Kasi ka, kaano nga'y? Nabaybayag kayo nga agasawa ka ni Lance ngam aging gaita, awan pa anak yo. Jak pa'y nga rod kayat ti agsikog. Huh? Apay mat? Kan naimbag man ta saan nga agriri ni Lance? Agasam, awan pa'y luluwayo tong galagawid kayo? No agsikugak, saan akon ang makatrabaho? Kayat ngamin ni Lance ano agsikugak, agresign akon. Tasyak ka no timang taripato iti agbalin nga anak mi. Ay katrumbang laang may mayat matlaang no si ka mismo. Sana day tayo katulong laang anya wano yaya. Kayat ko pa'y nga ron ti agtrabaho. Tapno damot bukod ko akwarta Sana ka na yun adumaw dawat aktulatan kan kwa na. Ay na Misty, nagpintas ti trabaho ni Lance. Mamati akadiyo problema ang ti kwarta. Ay basta. Jakpay kayat ti agsikog. Period. Itay kakadi pa yung mahururay kanyak, Lance. Saan, Matt? Kasangsangpot ko laang. Adapay ngamin impahabol ni boss para inton bigat. Inlepas kun atap na sa anak ko nga ag-overtime manan. O sige, agawid ta nga ro dun tapno makay na nakamatan. Lance, masaduta ko nga agluto. Kun mabisina kon. Mangantalangan iti restaurant. Sikaman, no day tatikayat mo.
Sa dinong order restaurant ti pangananta? Iti favorite restaurant ta. Kailiw ko muton ti paborito ta amakmakan ijay. Okay. Ijay talang arudan nga dinner. Maturugtan, amok nga agpadata na bannog. Masapat amanan inton bigat. Diyak pa'y makaturturog. Misty, kaya't ko kumantimadaan ni ti anak. Lance, di mo't napagsaritaan tanday taabanag. Wen, ngam panawan mat siguro tap na agsikukan. Mano na tawon tinapalapas sipot nagkalaysata. Di ka di umapal ka dagiti gagayim ta nga daanan ita anak? Kaya't ko pa'y tagtrabaho, Lance. Diyak kaya't ti may pupok dito balay. Misty, saan ka matamaikan dito balay no adanton anak ta? Saan tumot lag resign iti trabaho? Inton dandani ka nagpasngay. Basta, diyak pa'y nakasagana nga agsikog. Madanon to kadilat ta dayta. Maturog takit din. Nabanugak. Good morning, my friend. Good morning. Oh, good morning ko nam. Ngam, madlawa sana good ti morning mo. Bigbigat nga masursuron ka. Apay? Marurudak namin ka ni Lance. Ha? Apay? Nagapa kayo ka na Lance? At na booking mo aramid na? Insukat na kan, girl? Ay, grabe magtugitak sa ludsud mo. Saan to mapasamak na itan niya? Ay ayatan nakunay ni Lance. Kat di nak tumabalin nga isukat iti uray asino a babae dita. Ay, kunaklakit din. Kat, anyang roti pa kasurunam kang kuwan na. As usual, idardarirag naman ang titarigagay na maadaanan iti anak. Kanayon laangan aday ta ti pagapaan mi. Sapay naglaing nagpasugnod. Of course! What do you expect, girl? Kanayon lata na maawatan na ka? Remember, mano atawanan nga agasawa kayo. Panawon mo tin atap na madaan kayo iti anak. Jack pa'y nga rod nakasagana. Manen! Kanayon lata na dahi tatirason mo kang kuwana. My goodness, Misty. Wake up, girl. Ang mga numaumakan ka ni Lance kat, makapanunot niya agaramid iti may kaniwas. Padasan na. Ay na, girl. Adon tinapasama ka kasta. Damagan ka? Anya ti aramidam, nukas pangarigan makasikog ni Lance iti sabali a babae. Joey. Kita? Saan na may pinta ti rupam? Isong agpanunot ka, girl. Aging ga saan pa'y analadaw ti amin. Lima tawanan tinapalabas kalpasan ang nagkalaysa kami kani Lance manang Emmy. Makuna ka na anayas ti relasyon mi, gaputapat-pat gan mi ti tunggal maysa. Awan ti pagriririan mi, malaksid na maipalagip iti asawak, ti kinaawan ti anak mi. Diyak pa'y ngamin kayat ti agsikog manang. Kayat ko pa'y ti agtrabaho, tapno at daanak mat, iti bukod ko apagsapulan.
Malaksid iti-it-itad kanyak ni Lance. Kayat ko ngamin ano da kayat ko agatangan, saanan ang masapul nga ipakadak pa'y kankwana, gaputa bukod ko mata akwarta ti igatang ko. Ididamo, maawatan pa'y mat ni Lance. Ngam iti panaglabas ti panawan, aggagarmatan amaadaan iti anak. Kat manipod idi, addan dagiti banag nga aramidan na, asigod mat adina aramidan. Anya pa'y tararamidam ditoy. Panag-aawid din, girl. Or-orayak na rod ni Lance. Tinext kon, ngam di mo't sumungsungbat. Itaman pa, yakasta? Sigod-sigod mat nga adan, sakbay pa arumwar ka dito office. Wan nga rod, ka nag-text wano umawag, no on the way dito office. Amangan mo't nawan plano na amang sukon itakan ka, girl. Diyak mo, nasa pa ngamin arimor itay bigat. What? Saan kayo nagkuyo kasi iti trabaho? Ay, girl, di ka kadimas daaw kadagitang aramidan ita ni Lance? Siyempre, mas daaw. Amok agpaspasugnod pa'y laang aging gaita. The same issue? Maipapan iti di mo pa'y panagsikog? Anya pa'y ngay. Girl, hindi mo kunaan, adi ka pinatigmaanan. Ay na, sapay kuma, ta saan ako maro day ta mapaspasamak kada kayo ken ni Lance. Apaya na ka rin kapay lang. Dandan ito mga terabi eh. Madanagan na kamin kan ka. Itay pa nga awagan ka kan iti-text. Ngam di ka mat sumungsong batapulos. Basensya kan. Birthday ngamin nila ni. Diyan may isang office mate mi. Naimasan mi mo din nag-istorya. Nag-iinom. Nakasilent ngamin ti phone ko ta nag-meeting kami tay malam. So nakasilent ngaging gaita kadyak nang nagtiyawag mo. Ano kayat mo timangan? Nagluto akitay. Saanan. Kaya't kung tiyaginan adala man ti rabi. Masabak pa sumrikin tong bigat. Lance. Amo ka gumurgura ka pailaang aging gaita. Siyak? Gumurgura? Oh, come on. Kaano pa yung mura akan ka? Kanayan mo awatan ka. Saan ka di? Lance. Kahit kung daginan, madurog tan. Tadapay sarag tang agpadpada intun bigat. Naimbag man ta nakapasyar ka anak. Nabayag mo tadi kay pimasyar ka ni Lance. Uwan nga rod tatang. Pasensya ka yun. Kumapay nga ay adi mo kaduan ni Lance ita. Tagpada kayo umot nga awan trabaho na tunggal aldaw ti Domingo. Ada ka no pag nada kadagiti ka opisinaan na tatang. Kasta ka day. Kumusta kayo mat ka ni Lance ngay, anak? Saan nga rod anasaya at tatang? Ada dagiti banag nga aramidan ni Lance ita. Asigod mo ta dinar aramidan. Kas kumaitian niya, Miss Day. Kas ita tatang. Awan trabaho mi. Nga mas kinay kayat na ti simurot kadagiti ka opisinaan na. Ngam iti siyak.
Sigud mo't nga da kami lang ijibalay no kastoy nga awan sa rakmi. Kaslaan mo kung ti makagapaw, mistay. Mas naawak mo't nga men, tapay nga ginggay takit awan pa'y anak kiyaw. Diyak pa'y ngamin kayat, tatang. Kayat ko pa'y tagtrabaho. Amoy mo't aday ito'y tinabayagan nga inararapaap ko. Ti maaddaan itinatalgad at trabaho. Saan ka di pa'y nga umdas, ti mano atawon apa nagtrabahom, anak? Panawon mo't ten atap no, mabukelin amamimpinsan ti pamilyayaw. Tatang. Mistay, maawatak ni Lance. Isungain kalay sana ka, tapno mangbukal kayo iti pamilya. Sabali, tiliwliwa ang maipaay ti anak, mistay. Saan a kompleto ti may sa pamilya no awan ti anak yo? Kayat ko nga rod akasaritan ni Lance. Kayat ko adawatan nga uray duapay atawon nga agtrabaho ak. Kalpasan na, agsikugak ton. Ngam saan nga rudan ang makauray di asawam? Isu arumbengla ang maawatamad ni Lance. Bayan nyo takasaritak to ti asawak, tatang. Amo ka masulbar tumot laang daytoy asusik mi adwa. Masansanan ang maladong agawid ni Lance. Kaslakay kayat na pa yan ang makalangan dagiti kaopisinaan na ngamiti siya. Sa bagay, uray asino ti pangibagaak iti makagapo iti gumurguraan kanyak ni Lance. Talaga asyak ti ibagada nga ayan ti bidot. Amukmat ket ti dayta. Ngam apay adinak maawatan itan. Diyak ti kastoy mapaspasamak. Amang ano pumudno ti imbaga kanyak ni Joey. Nga amang ano makaaramid iti may kaniwas ni Lance. Kadyak lakit di maklon dayta. Kasaritak ni Lance. Ibagakan ko na nakasagana ako na maadaan iti anak. Diyak lakit ti kabaulan no isukat nak ti asawak iti sabali a babae. Diyak lakit di maklon. Dakkel tinagbaliwan ti asawa kadagiti naglabas nga aldaw man ng Emmy. Saan nan adakdakamatan ti maipapan iti anak. Ngam marikriknak ti panagpaspasugnod na. Uray kayat na nga ilimod ti amin, amok nga iti kaunggan na, talaga nasakit ti marikrik na. Isu na laeng tasimukon, tati amuna, kat saan pa'y laeng anagbaliw ti desisyon ko. Gapo iti dayta na paliiw ko, nakaamirisak manang, at talaga apanawon mo't siguron, tapno ipaayak iti anak, kat mabukelan ti tartarigagayan na a pamilya. Inuray ko nga rod ti kapintasan agundaway, ang makasaritak ni Lance.
Ay, naimbag ta si Mang Patkan, Lance. Nag-overtime ka manan. Sigurado anabannog ka. Nag-meeting kami ngamin. O sige, ingkag palasan, tap na makapangantan. Apag gusto, naluto kon ti paborito masidaan. Pasensya ka ngam nabsugak pa eh. Nagmerienda kami ngamin itekal pasan di meeting be. Kasta ka di? Okay. Lance, ada ko napatag nga ibagakkan ka. Oray siyak misti. Adamat na patag nga ibagak. Katsapay lang ko matamawa tam tinagbalin na desisyon ko. Maipapanitan niya dayta, Lance. Makapadanag mo dayta nga imbagam. Di kagdanag. May papanday ito iti trabaho. Sana may papanitan niya man na banag. Anya ti may papan iti trabahom. Ada nga minabakat niya posisyon iti branch media Cebu. Kat siyak ti patulod ti opisina. Anya? Kaya't mo asawan? Mapan ka iti Cebu? One misty. For a change. Kaya't kumati sa baling environment. Di ka madanagan. Agawid ak kada bakasyon ko. Diyak maawatan, Lance. Apaya kinayat mo nga ginadayuta. Saan ka kadi kontento iti trabahom dito eh? Apaya naskan nga umadayo ka pailaang. Naibagak matan kan katirason saan ka di? Lance. Sapay lang ko mata maawatam. Oh, siga. Anyati ko naman napatig nga ibagam kanyak. Lance. Amo ka kadagiti na palabas ng aldaw. Nasakit tinaka mo kanyak. Tadyak pa'y kayat ti agsikog. Naka-ameris akon. Kan nakapagdesisyon akon, Lance. Kaya't kan nga ipaayan iti anak. Kasta ka di? Kalaat sa mo dayta desisyon mo. Wano gapot ati amom kat jak pa'y lamaklon ti kayat mamapasamak. Saan? Patpatgan ka unay, Lance. Kat nakasagana akon amang bukal iti pamilya akas tartari gagayam. Kasaya tando panunutom pa yan na imbag dayta desisyon mo. Sana nalaka dayta nga aramidam. Nang runa na mapilpilitan ka lang. Tinak panunutin. Okay aklang. Saan? Talaga adesidido akon, Lance. Iso adawatak ko maano mabalin. Saan kan amapan iji Cebu? I'm sorry, Misty. Kailala da oportunidad. Hanggang saan naglibakan ka. Dakala faktor ti kaawan ti anak ta. Isa nagdesisyon na kamapan iji Cebu. Sana bali? Adamod da tatangakad kadwam no kas pangarigan makapanak. Ken mabalin mo to ti mapanpay lagyan ni tayanda no iso ti kayat mo. Talaga ka di adesidido kan? Diakon mabawing apulos dahi ta desisyon mo. Para kadatamat lang dahi ito yung aramidak, Misty. Enjoyem lang ang ti trabahom. Tapnosan ka unay ang maikawa, iti kaawan ko. Apa nakalidliday ka, girl? Itay pa apalpaliiwan ka kat madlaw nga da pa kariribo ka. Friend. Huh? Ala, apa yung nagsangit ka mo ta, Misty? Ano tinapasamak? Panawan ako ni Lance, Joey. What? Nagsila kayon? Kaslakas ta ti marikriknak. Inawat na ti posisyon nga injaya ti opisina dakan kwa na. Kat mapana ni Jay Cebu. Ay, kastamat lagayam. Exaggerated kamot, girl. May transfer mo't lagayam iti trabaho iti Cebu. Ngam kasla ipasimudaag da itan ti panagsina ti dalan mi, friend. Misty, saan?
Siyempre, kaya't naman ti sabaling opportunity. Para kada kayo matladay ta, pampanunutan na. Amo, kan marikrik nag-Joey. Sabalin ni Lance. Imbagak pa'y kan ko na nakasagana akong nagsikog. Kan umabalin, saanan nga agtuloy ama pa ni Jessibo. Ngam kaslawan anyaman na kan ko na timbagak. Misty. Kaslawan interes na namadaan iti anak. Kaday ito ti pagputbut ng klaunay. Diyak kaya't ama kabirok iti sabali. Kaday sunto ti mangipay iti anak kan ko na. Ngam among friend, real talk, talaga nga adakang katibidot. Nabayaga pinatigmaanan ka, saan ka di? Ngam, amok, saan nakas ka rin na alipatan na kanilans? Ay ayatan nakaunay, kat amok ka din ang tumaaramid, ti pagbotbot nga. Sapay ko ma friend, diyak kabaalan na mapukaw ko ni Lance. Kat kaya't ko asulnitan amin ang nagkurangakan ko ana. Sapay ko ma, tasaan pa yan hala daw ti amin. Anya, mapan ijay si buti asawa, Misty? Wan tatang, adda injaya da posisyon kan kuana, kat inawat namat. Anya ti makunam iti day ta desisyon ni Lance? Diyak ko makayat tatang. Itapay ang mapasamak day ta, kat nakasagana akon ang mangipaay kan kuana iti anak. Iso ano mabalin, diyak kaya't ngagsina kami. Ay, amo Misty. Awan ti makunak iti asawam. Amo ka responsable nga asawa. Kung mamati aga, di nakantuguliban ni Lance. Tatang. Ang amaw, Misty. No, adda ko maanak yaw. Adayo ko mapasama ka panawan na kayo ditaw. Imposible nga umanugot amay adayo kayo kankwana. Ang manyang arun nga nagdesisyonan iti kasjay tadi mo kayat nga ipaayan iti anak. Tatang. Panagkunakit na bainan dya asawam. Mabin ano mutan nga indarirag na kan katitarigagay na amaadaan kayo iti anak. Agam di ka mangabing kayat. Isu nga ita, dayjay. Kay kayat nanti umadayukan ka. Isu matlagayam nga idiimbagak. Kaslawan mo tan interes na, tatang. Di nasayaat. Palubosam di asawam. Ngem, di ka agsardang ang mga ayaw kan kuwana. Amok adumtang tumutlaang ti panawan nga agsubli iti sigaw ti panakilangan naken ka. Basta manipod ita, oray no aday ti adayaw. Ipariknam tinalaos apa nang ipatag mo kan kuwana. Wan tatang, amo kabasol ko. No apay akastoy tinagbanagan mi nga agasawa. Ngam ikarik, aramidak ti amin. Tapno agsubli ti sigod apan nakilangan kanyak ni Lance. Inton bigatan di flight ko pa ni Jessibo, Misty. Naisagana ko namin nakasapulam. I-double check mo tulaangan ang mga nooda na lipatak. Agyam anak, nagpakada akong batin katatatang. Katimbaga ka mabalin, umay damad dito isag paminsan, tapno adakad kaduam. Di nakpagdanagan, Lance. Kabalak ti bagik.
Sikat aganad iti papanam. Awanak ijamang taripato ken ka. Anadam ko matibagim. Agyaman ak, Misty. Laglagi pa nga ay ayatan ka unay-unay, Lance. Pakawanan ako makadagiti nagkurangakan ka. Kat nakasagana ka agbalbaliw. Tapno may panagnak ko kan ka ti kinapatag mo kanyak. Ayayatan ka matunay, Misty. Amom dayta. Iso asikatin ka laysak. Tasikati kayat ko akatakunay-nay ititong palbiag. Orayak ti panagsublim, Lance. Tapno mabukaltan ti tartar igagayam a pamilya. Iti day di aldaw nga ipapanaw ti asawa, tapno mapanagtrabaho ijay Cebu. Kasla na pukaw ko ti kagudwa ti kinataok manang Emmy. Jak amuno kasanuak amang rugi nga agmaymaysa. Day di ngamin ti umuna agundaway, anagin na dayo kami kan ni Lance, manipod nagkalaysa kami. Amok adakkel arason ti kinaawan anak mi, iso nga immadayo ni Lance. Ngam inka gumaak nga imparik na kankwana, tinalaos a panagayat ko, uray awan iti danak. Siyak ti kanayon nga umawag kankwana, amang palpalagip iti panagannad na. Diyak nagsarday anang isawsawang iti panagayat ko kankwana. Amok a napatagak iti asawak, iso adyak nagsarday anangay ayo kankwana. Kalpasan ti 3 a bulan akadda na iji Cebu, nagbakasyon ni Lance manang. Ditan nga impakitak no kasano ti panagayat ko kankwana. Iti sumagmamanulaeng nga aldaw akadda na iti danak, inaramid ko ti amin, tapno kanayo nak iti dannana. Kat iti maudi nga aldaw sakbay nga agsubli iji Cebu, imparik na tinalaos a panagayat na kanyak. Kat nagbunga dayta na pasamak kada kami manang Emmy. Ita masikuga kon, kat sumagmamanulaangan abulan, ipas ngay kunton ti anak anabayagan nga inararapaap ti asawak. Kastaunay aragsak ni Lance manang, kat nakarkaro itan amariknak tinalaos a kinapatag makankwana. Taing karina ang makisarita iti management da, tapno mayakar matlaeng dito'y lugar mi, tapno saan kami kanon nga agin na dayo. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Misty. Pagayam ko a Misty, nagmayat man ti pakasaritaam. Kabayatan a maararamid ti script ti pakasaritaam, mabangbang aran ti riknami. Kasla marikrik nami ti kinaragsak, amarikrik nam iti agdama. Nagasat ka pagayam ko, takas ka ni Lance tinagbalin nga asawam, nga uray ado tinaglabasan nyo, nagbalin anatibker, kan saan nagbaliw ti panangipatagnakan ka. Kat pagyamanan mi met, tanasapa ka nakaamiris, tapno saan amarakrak ti binukelyo a pamilya iti asawam. Sapay kumata nakaradkad ka akanayon, nang runa inton ipas ngaymon ti anak yu kan ni Lance. Kat itapay laeng, kablaawan kayon nga agasawa. Sapay kuma, taag na nayon ti kinaragsakyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Intun, mapu